Sbanya tqerrer a taẓem tawwaṭ n Sebta yetwaḥewsen i marra imeɣrabiyen, ḥuma ad tsehher lḥaraka n usebbeb jar Lmeɣrib d Sbanya. Asurif-a yetwaḥsab mufaja'a, waxxa yinni ibeḥḥten deg iyar n liqtiṣad n wemcan tuɣa ssnen manaya. U ibeyyen Lmeɣrib listiɛdad d usujed i lmuqtaraḥ aspanyu, minzi tus-d lmuwafaqa-ya tamezwarut tawani aṭas n imerqiten d tamcawaṭ jar tnayen n iɣezdisa, iyazzun ad ṭewwan lɛalaqat liqtiṣadiya d usebbeb. U ɛla ḥsab lmeṣder n wakalat taspanyut n ineɣmisen EFE, yenna i Rif TV belli yeggaḍ ad iwaẓem abrid n Taraxal di Sebta yetwaḥewsen di ussan-a i d-yuggan, awani ma Spanya tufa lḥell i lazma-nnes ssiyasiya n daxer. U min yetbana di lazma liqtiṣadiya i tɛic-it Spanya di iseggusa tineggura, tesbeyyen belli tneddam yetwaḥewsen Mrič d Sebta ggin ijjen ddqer x Madrid di lmes'uliya-nnes. U ktar ami Lmeɣrib yebna rmasa ameqqran n Ṭanja, u zi rexdenni wa teqqim ca lḥaraka n usebbeb mamec tuɣa teqber di Mrič d Sebta.